Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ayah bunda semuanya. Kali ini saya sedang berada di Duomo di Milano, di kota Milan, Italia. Pada sore hari ini saya akan sharing sedikit mengenai penyakit yang sering dialami oleh anak-anak kita, yaitu batuk dan pilek ya. Ini adalah gejala atau keluhan yang sering sekali membawa para ayah bunda semuanya, membawa putra-putrinya ke dokter ya, baik dokter umum maupun dokter anak. Sebenarnya kapan sih kita harus khawatir, atau apa sih yang membuat kita itu harus khawatir kalau anak kita batuk pilek? Jadi batuk pilek ini merupakan keluhan yang akan sering dialami oleh anak ya. Dikatakan normal apabila frekuensinya itu 5-7 kali per tahun, dan setiap kali episode itu berlangsung selama 5-7 hari ya. Namun apabila si kecil mengalami batuk pilek yang lebih lama dari itu, maka ayah bunda boleh membawa si kecil berobat untuk mendapatkan penanganan yang lebih lanjut, atau akan diperiksa oleh dokter apakah ada diagnosis yang lainnya ya. Yang harus kita waspadai adalah apabila anak kita menjadi sesak ya, misalnya nafasnya cepat, ada tarikan dinding dada, ada nafas cuping hidung ya, maka itu bisa diartikan anak kita sedang menderita pneumonia atau radang saluran pernafasan bagian bawah ya. Kalau hanya dia batuk pilek biasa atau biasa kita sebut common cold, itu adalah radang saluran pernafasan bagian atas, dan itu biasanya bersifat sembuh sendiri ya, karena disebabkan oleh virus, misalnya rhinovirus ya. Sekian bunda sharing session kali ini tentang batuk pilek pada anak. Jangan lupa tetap jaga kesehatan si kecil dengan perbanyak nutrisi, hidrasi, dan juga lengkapi imunisasinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.